parte jugando 99 noches con mi mamá. Hola. Mira, Hola de nuevo. mira que les tocó un vendaje. Mira, suéltalo. Sí. Y donde dice tomar, le pones. No es tan fácil encontrar vendajes. Ah, mira, tengo una lanza, es muy fuerte. Ok. Corre, corre. Sí, bueno. Con 2 golpes matas al conejo. Ok. Ya tenemos suficiente comida. Bueno, voy a ir por 5 de madera. Aquí hay 3. Ah, Aquí, me sirve. aquí. 3. Gracias. Si salgo de aquí me matan. Ahorita. Pues creo que sí, pero cuando te venga persiguiendo, me gritas y voy por madera. Digo, voy por ti. Ah, es que me confundo. Ok. Bueno, mira, cuando te vaya persiguiendo el ciervo, donde dice antigua linterna, Sí. donde dice, ya que la tengas, donde dice luz, espera, donde dice luz le pones Ok. así, para alumbrar y que el ciervo no pueda ver. Ok. Ya se hizo de día. Voy. Ay, no, tengo hambre. ¿Qué hago? ¿Madera o qué hago? Voy a comer, tengo hambre. ¿O conejos? No sé. Tuve por madera. Que los conejos son difíciles. Mejor el banco de artesanía para ya poder hacer la base. Bueno, también vamos a hacer una suprema base. Creo que por acá hay un cofre más, vente. Y estamos encontrando muchos cofres. Sí, mira, hay un cofre. Estas hojas de metal me sirven. Mira aquí. Hoy estás corriendo. ¿Quieres Sí. saber cómo dejar de correr? Es linterna. Ay, tengo saco bueno. Yo ya tengo saco bueno. Te lo regalo más. ¿Qué? El saco bueno. Yo ya tengo uno. Ok. Toma. Sí, ¿verdad? Sí, y te dan 15 de espacio. Gracias. Mira un carbón. Los carbones. Ah, mira, acá sería un buen lugar para dormir. Si tú quieres comprar una cama, oye, creo que ese es el lugar del niño. No te acerques, ¿eh? Es peligroso. Ok. Yo como ya sé. Sí, este es el lugar del niño, ma. No, Oye, abajo está un lobo. Hay varios lobos. Ok. sí, porque es el lugar del niño. Sí. Ay, te están matando. Vamos a esperar a que se amontonen los lobos. Tú no vayas, es peligroso, Ok. mamá. Tati, te van a matar. No, mamá, es peligroso. Ay, te estoy diciendo. Si me matan, tienes vendaje. Sí, pero no sé cómo usarlo. Es la primera vez que juego esto. Es igual que en Día de los Muertos. Ok. Uy, son un montón. A ver, yo bajo. No, hay que correr, seremos atacadas. ¿Qué? Seremos atacadas, Oh, por Dios. vuelve a tu fogata. No.
Oh my god. Oh, ya me atoré. ¡Ay! Sí, me atoré. Ni llevamos nada y ya nos van a atacar. Por Dios. Mira nuestra fogata amigable, ya nos van a atacar. ¿De aquí qué onda? Okay. ¿Con Tú la saca lámpara, tu o qué? hacha. Tú saca tu hacha y pensé dale que- machetazos. Oh my Por favor. god. Ok. No te mueras, por favor. Ay. Solo son 2. Bueno, son 3. Ya maté uno. Oh, ya los matamos. Esto lo tienen que poner aquí. Mira, los cultistas te sirven para poner eso. Son monedas. Las monedas. Sí. Por acá andaba el ciervo. Creo que se enojó y se fue. Ya que matamos a primer lobo. Yo te sigo. No, hoy es de noche. Es No bien digo ahorita que resbioso. amanezca, yo te digo que no sé qué hacer. A ver, Mira que hay 3 déjame ver. maderas, las pongo. Estamos en el mismo lugar, así voy a saber para dónde vayas. Te estoy observando. Ay, no. Ay, no, va a llover. No tales árboles. O si no, se van a mojar y no los vas a poder echar en la madera. Tenemos... Bueno, mientras vamos por el niño, déjame ver para dónde era. Ver ubicaciones. Está hacia atrás. Ah, mira, pierde el lobo. Se la voy a dar. Pues... una buena hacha. Yo tengo poquitas. Tienes un piel de conejo. No sé cómo es. Bueno, Ahorita vente maté un para conejo, acá. Pero no se mira. Ahí. Creo que era para acá, ¿no? No, creo que sí. Sí, es aquí. Debería darte tu buena hacha. Pero es que no sé cómo te la doy. Ahorita. Uy, Ah, mira, acá están los lobos. Oh my a ver. Y así se la... God. Ay, me caí. Creo que me van a matar. Ay, sí fuimos. Nos falta un lobo. Pero espera que nos suba la vida, ¿ok? Ok. Nos subimos hasta acá. Aquí, sí, acá no nos va. Con mi lanza lo voy a poder matar como 3 golpes. Ok. O 4. ¿Puedo mientras recoger la comida? Sí. ¿Dónde te maté? ¿Por qué no me esperaste? Tengo la llave, mamá. Ok, te sigo. Tú espérame aquí. Mira, acá hay un cofre. Ya tengo al niño. Solo que me quitaron vaya vida. Mira qué feos dibujos. De ciervo. Ay, no te atravieses. Ay, perdón. Ay, ya. Me sentía muy cómoda. Ey. Ay, mira, Estoy abriendo el cofre. ¿Qué es esto? ¿Eso para qué es? Este ¿Me lo es- llevo? este cuerpo de cuero te sirve. ¿A quién? ¿A mí? Solo agarré un libro, no sé. Bueno, yo lo tomo. Mira que. Vámonos, que la noche se acerca. Córrele. Ay, para. Me voy a morir, no tengo comida. Oh, me voy a morir. Tengo que cocinarla. ¿Dónde está la fogata? Córrele, vente. Ya me morí. No. Dios. No me Uy. fijé la comida. Ahorita regresamos, ¿no? Sí, llévame, corre.
Corre, toca. Ay, no, yo también tengo. No. ¿Ya nos morimos? ¿Las dos? No. ¿Qué pude? Oh, yo sí alcancé. Creo que me dejaste tirada aquí, pero no estoy segura. No. Te tengo en mi bolso. Ah, con razón. Ay, casi me muero de hambre. Y tanta comida que traía en mi bolsa, ¿no? Ya tenemos. Ok. Mira, la segunda es la niña calamar. ¿Me vas a revivir o no? Sí, ahí, espérate. Ah, ok. Impaciente. Gracias. De nada. Ahora necesito comida. Ahorita regresamos por la Sí, cama. hay mucha. ¿Quién? Una piernita más. Ok. Listo. Que amanezca y vamos, ¿no? Oye, ¿no la piel del niño era blanca? Antes era blanca, pero ¿Y por qué creo está tan chiquitito? pues es un niño. Yo también. Ok. Eres una niña. Ah, creo que se me cayó todo el hacha. No, ahí tienes Ah, no, el mi hacha aquí la tengo. El vendaje lo perdí. porque yo te curé con él. Y... vámonos, corre, ya amaneció. ¿Qué hacemos? Vamos por tu comida. ¿Qué se escucha? ¿Qué es eso? Un caballo. Yo te sigo, ¿eh? Yo no sé. ¿Quieres ¿Quieres ir por tu comida? Pues sí, ¿no? ¿Va a hacer falta o no? Sí, sí, hace falta. Como tú digas. Sí, voy por tu comida. Información. ¿Quién sabe qué diga? Creo que ya me perdí. Ya encontré la comida. ¿Dónde estás tú? Acá estoy. Bueno. Ya salvamos al niño. Primer niño. Ay, tiré estas semillas. No sé de qué eran, pero las tiré. No manches, man. Es que no sé para qué era. Te lo comiste. Ay, necesitamos sangre. Ok. Sí, porque tienes que hacer primero la comida. Pues ay. Pues ahí. Ok. Ay. Ay. Te sigo, pues se va a hacer de noche aquí. ¿Qué hacemos? ¿En serio se va a hacer de noche ya Solo tan rescatamos rápido? un niño más y ya. Ay, Quiero es que hagas igual. una tercera parte porque va a estar muy largo el día. Bueno. Aquí se termina la segunda parte y vamos a hacer tercera parte. Adiós.